Katamañca bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panesā bhikkhave taṇhā kattha uppajjamānā uppajjati kattha nivīsamānā nivīsati yaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati kiñca loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, cakkhuṃ loke sotaṃ loke ghānaṃ loke jivhā loke kāyo loke mano loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati rūpā loke saddā loke gandhā loke rasā loke phoṭṭhabbā loke dhammā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati cakkhuviññāṇaṃ loke sotaviññāṇaṃ loke ghānaviññāṇaṃ loke jivhāviññāṇaṃ loke kāyaviññāṇaṃ loke manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati cakkhusamphasso loke sotasamphasso loke ghānasamphasso loke jivhāsamphasso loke kāyasamphasso loke manosamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati cakkhusamphassaca vedanā loke sotasamphassaca vedanā loke ghānasamphassaca vedanā loke jivhāsamphassaca vedanā loke kāyasamphassaca vedanā loke manosamphassaca vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati rūpasaññā loke saddasaññā loke gandhasaññā loke rasasaññā loke phoṭṭhabbasaññā loke dhammasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati rūpasañcetanā loke saddasañcetanā loke gandhasañcetanā loke rasasañcetanā loke phoṭṭhabbasañcetanā loke dhammasañcetanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati rūpataṇhā loke saddataṇhā loke gandhataṇhā loke rasataṇhā loke phoṭṭhabbataṇhā loke dhammataṇhā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati rūpavitakko loke saddavitakko loke gandhavitakko loke rasavitakko loke phoṭṭhabbavitakko loke dhammavitakko loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati ettha nivīsamānā nivīsati rūpa rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke. Piyarūpaṃ sātarūpaṃ, etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivīsamānā nivīsati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ.